Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte KBC a 2017 a matu ga baw lata da ai, Kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hta jaw da ai Chyum laika hpe mahta nna n-gun jawm la ga. Chyum laika gaw Shakawn Kungdawn 133 kaji 1, Yawhan daw kaba 17 kaji 22 kaw na 23, Roma laika daw kaba 12 kaji 4 hte 5, 1 Korinhtu laika daw kaba 12 tup rai na, Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 re. Dai ni anhte kahkyin gumdin ai hte seng nna, Shakawn Kungdawn sara wa hta anhte mu lu ai lam hpe yu shaloi, daw kaba 133 kaji 1, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka. Dai ni anhte kahkyin gumdin ai lam, rau sha hpawng de ai lam, myit hkrum ai lam hta Karai Kasang chyeju lawm ai hpe tsun da ai hpe, kaji lahkawng de masum hta anhte mu lu ai. Kaji lahkawng hta gaw, myit hkrum ai rau hpawng de a majaw, dai ni anhte wenyi de seng ai chyeju hpring ai hpe anhte mu lu ai. Dan na anhte kaji masum hta gaw, myit hkrum ai hpawng de ai rau sha nga ai a marang e, myi hte mu lu ai chyeju hpring ai lam hpe anhte Chyum laika hta ka da hpe anhte n-gun la ga. Dai ni anhte ndai ga baw hpe, 2017 ning hta wenyi shadut ai ga baw re ngu nna mu lu ai hku re. Dai ning anhte kahkyin gumdin yang, anhte Wunpawng sha ni, Kachin ni yawng myit hkrum mangrung, amyu baw san n ginhka, nawku makam masham n ginhka ai, anhte myit hkrum yang, anhte Wunpawng sha ni 2017 hta bungli mai ngut ai. Anhte du na bandung de anhte du lu na matu, Karai Kasang gaw lam law law hpaw da ya sai re. Dai majaw, ndai mungga hpe anhte garai n hkaja shi ai shaloi, anhte hpe sasana shaning law law anhte kaw sa du ap nawng lai mat wa ai. 38 ning ting anhte hpe aten jaw na, anhte a laika hpe galaw ya, sara kaba Hanson tsun da ai ga law law kaw na, langai mi hpe, nu wa ni hpe bai shadum mayu ai. Dai gaw, Jinghpaw ni law mung law nga myit dai. Sara kaba Hanson tsun ai Jinghpaw ngu ai ndai gaw, dai ni anhte baw sang yawng hpe tsun ai ga re. Jinghpaw mung mu dam nga ai, hkawhkam langai mi teng teng dung ram nga ai, myit mang sha lawan jahkrung mu, nanhte Jinghpaw ni myit hkrum ai lani mi hta hkawhkam lu na myit dai, nga nna anhte hpe shingran myihtoi ga tsun da sai hku re. Hkawhkam lu na ngu gaw mungdan lu na ngu hpe tsun ai re. Dai majaw, dai ni anhte 2017 ning a mung masa lam ni hpe anhte yu shaloi, anhte Kachin ni myit hkrum hpawng de ai, kahkyin gumdin ai ndai gaw, anhte sara kaba Hanson myihtoi ga rai nga ai hkawhkam mungdan lu na matu, dai ni ahkaw ahkang anhte man kaw re. Dai majaw, ndai Chyum laika hku na kahkyin gumdin ai lam hpe anhte lu la na matu, lam manga hku nna nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 12 kaji 12 kaw na 31 hta anhte yu shaloi, hkumhkrang hta n bung ai anhte daw shan ni law law anhte nga ai hpe anhte mu lu ai. Ndai daw shan ni gaw langai hte langai madi shadaw hkat ra lam anhte dai ni chye chyalu re. Dai majaw, shada da madi shadaw hkat ai ngu gaw, kahkyin gumdin ai lam a lam mang langai re. Dai ni anhte langai hte langai madi shadaw hkat na matu grai ahkyak ai. Sara kaba Doctor Laraw tsun ga ai, amyu kaji hte amyu kaba ladat hta, amyu kaba gaw shada da madi shadaw hkat ai, amyu kaji gaw shada da jahpya hkat ai law ai lam hpe tsun ga ai. Ya dai ni anhte amyu kaba sai ni gaw, lam langai ngai hta shanhte shai ai gaw nga na re, rai timung, yawng myit hkrum ai hpe shanhte rau sha jawm galaw lam ni mungkan hta anhte sakse law law mu lu ai. Dai majaw, dai ni na anhte Wunpawng sha ni a kahkyin gumdin lam hta, Chyum laika hku nna anhte yu ai shaloi, shada da madi shadaw hkat ai lam grai ahkyak ai. Korinhtu hpung masha ni hpe kasa Pawlu shagun dat ai laika hta, n bung ai daw shan ni anhte hkumhkrang kaw nga ai. Ndai daw shan ni gaw kadai mung kadai tinang a ang ai hku nna shamu shamawt wa yang chyu sha, ndai hkumhkrang ngu ai gaw, sak hkrung na, galu kaba wa na hkam ja ai lam hpe lu la mai hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw, nambat langai hku nna, dai ni anhte Wunpawng sha ni shada da madi shadaw hkat ga, Shada da n-gun jaw hkat ga, shada da pawn ba hkat ga, shada da anhte tsawra lanu lahku ga, ngu nna tsun mayu ai. Nambat lahkawng gaw, anhte Kachin hkum dan ai myit gasat hta pyi chyum masa hku na gaw, anhte hpa baw ra nga ngu hpe dum ai zawn, kaga ni hpa baw ra nga ai ngu hpe lit la ai lam re. Yesu tsun ai, Mahte laika daw kaba 25 kaji 31 kaw na 46 hta tsun ai ga shadawn gaw, ngai nau ni hta na kaji dik ai wa hpe galaw gaw, ngai hpe galaw re, nga tsun ai. Dai ni anhte Kachin hkum dan ai hta, masha wa hpa baw ra ai ngu hpe anhte chye na ya yang she, anhte Kachin hkum dan ai lam hpe anhte lu la na re. Tinang a machyu chyu myit, tinang tingkyeng chyu myit hte gaw, Kachin hkum dan ai lam hpe anhte n lu la mai nga ai. Dai majaw Roma laika daw kaba 12 kaji 15 kaw na 20 hta mung anhte mu lu ai. Dan na anhte Roma laika daw kaba 12 kaji 15 kaw na 20 gaw, hpyen wa kawsi yang jaw sha yang, pyi anhte shi a myit masin hpe lu la lam hpe tsun da nga ai. Dai gaw anhte dai ni chyum masa hku na Kachin hkum dan ai lam hpe lu la na matu gaw, masha wa hpe anhte hpa baw ra nga ngu hpe chye na ya ai myit gasat re. Dai ni anhte Kachin hkum dan ai lam hpe lu la na matu, anhte Wunpawng sha ni shada da e, manang wa, htingbu wa e, hpa baw ra nga ai ngu hpe myit shalawm ya ga, myit ya ga, galaw ya ga, dai shaloi gaw anhte Kachin hkum dan ai lam hpe lu la na re. Nambat masum hku na gaw, san seng ai, dinghpring ai, sak hkrun lam hku na anhte Kachin hkum dan ai lam hpe lu la ai. Yawhan laika daw kaba 17 gaw, Yesu akyu hpyi ai chyum daw re. Yesu akyu hpyi ai hta e, shi hte Karai Kasang langai sha rai nga majaw, ndai ni mung langai sha rai nga mu ga, nga nna Yesu akyu hpyi da hpe anhte mu lu ai. Dai ni anhte Yesu akyu hpyi ai kaw mu lu ai gaw, hpa baw rai ta nga yang, dai zawn langai sha tai nga ai gaw hpung shingkang lawm ra ai ngu hpe shi tsun da ai. Ndai Yawhan laika daw kaba 17 kaji, anhte 11 kaw anhte ndai hpe mu lu ai hku re. Hpung shingkang a majaw, shi gaw ndai hku nga tsun ai. Dai majaw Yesu akyu hpyi ai hta, ngai e jaw ai hpung shingkang hpe ngai shanhte hpe jaw da mase ai, nga hpe mu lu ai. Dai ni anhte Kachin hkum dan ai ngu ai hta, anhte woi awn ai ni, anhte shawng kaw sa ai ni, anhte san seng ai dinghpring ai lam gaw, dai ni anhte Karai Kasang a hpung shingkang hku sha mai ai hku re. Ya dai ni anhte woi awn nga ai ni dinghpring ai, san seng ai nga yang, hpang hkan ai ni yawng hkra gaw myit pyaw myit hkut hte anhte hkan lu ai. Ga shawng dai ni anhte Myen mung kaw nga ai, anhte ningbaw ningla ni hpe anhte myit n kap ai, hpa majaw nga yang, shanhte dinghpring ai lam, shanhte san seng ai lam n mu ai. I shanhte masu magaw ai, shanhte maw lu maw sha i, ndai zawn re ai myit rawng ai hpe anhte chye majaw, dai ni mung shawa myit hpe shanhte n lu la ai. Dai ni anhte dinghpring ai myit, san seng ai myit hte sha, dai ni anhte shawa a myit hpe lu la ai re. Dai majaw dai ni anhte hkum dek shagu gaw anhte i san seng dinghpring ai hpe anhte lu la yang, Kachin hkum dan ai lam gaw dai kaw rawng chyalu rai nga ai. Mali hku na gaw anhte shada da kamhpa ai lam rai nga ai. Ndai Mahte laika daw kaba 14 kaji 22, 23 hta kam ai hte seng na Yesu gaw Petru hpe tsun ai ga nga ai. Ya dai ni anhte hpa majaw kam ai lam n nga ai. Ya dai ni anhte simsa lam i anhte grai tsun ai, ngwipyaw lam grai tsun ai. Rai timung, anhte dai ni kata kaw kam hkat ai lam n nga ai shaloi gaw, kaja wa simsa ngwipyaw lam hpe anhte n lu la hpe anhte mu lu ai. Langai hte langai n hten ai myit grai law ai. Ya dai ni anhte Myen mung gaw anhte Kachin ni i, dai ni up hkang a asuya hpe n kam ai. Hpyen dap hpe anhte grau n kam ai. Galoi masu na, gara hku galaw dat na ngu ai, i anhte gaw ndai myit rawng ai majaw, kamhpa ai lam n nga majaw, dai ni anhte Kachin hkum dan lam hpe n lu la. Dai ni anhte kata kaw gaw, anhte dai ni Wunpawng sha ni a kata kaw gaw, kamhpa ai ngu ai ndai hpe anhte grau na madung tawn ga i, n hten ai myit hte anhte asak n hkrung ga, kamhpa ai myit hte anhte asak hkrung jang, anhte Kachin hkum dan ai lam hpe lu la na re. Yesu gaw Petru hka kaw Yesu lam hkawm ai hpe Petru mu loi, hka kaw hkawm na matu, Yesu hpang de sa wa na matu ahkang hpyi loi, Yesu gaw sa wa na matu ahkang jaw ai. Petru hka kaw lam hkawm ai, rai timung, hkaleng ni, nbung laru ni hpe mu na, hkrit myit rawng mat ai, myit hta n hten mat ai shaloi gaw, Petru hka kaw hkrat mat ai re. Dai loi Yesu shi hpe tsun ai ga gaw, ai n kam ai wa hpa majaw kam shut ai myit rawng nga a ta, nga tsun ai. Dai ni anhte kam shut ai myit, shada da n hten ai myit gaw, ahkying gumdin lam hpe bra kau shangun ai lam hpe anhte shabyin ai. Dai majaw dai ni anhte Wunpawng sha ni a kata hta, kam hpa ai ndai trust ngu ai hpe anhte galoi mung kyem da ga, kam hpa ai ngu gaw, Karai Kasang hta anhte ahkying gumdin lam e re, lu la lam re. Jahtum gaw, anhte sak jaw ap nawng ai hku na ahkying gumdin ai lam hpe lu la na re. Dai ni, anhte ndai kasi hku na, anhte asan sha mu lu gaw, Yesu a sak hkrung lam re. Yawhan laika daw 3 kaji 16 hta, anhte kasha shingtai hpe jaw kau kau du hkra mungkan ga hpe tsawra ai, ngu ai ndai, sak nawng ai, sak jaw ai, sum hkam ai gaw, ahkying gumdin lam rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte tinang a sak hkrung lam hpe sak nawng ap nawng ai hku nna anhte sak hkrung yang, ahkying gumdin ai lam hpe mu lu la na re. Tinang akyu yawm na masha ni akyu lu na matu sak hkrung yang, ahkying gumdin lam hpe lu na na re. Dai majaw dai ni anhte KBC a ga baw rai nga ai, ahkying gumdin ai de Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai hpe, dai ning anhte Wunpawng sha ni yawng e sung sung li li myit yu na tatut hkrang shapraw ga, anhte hpe shawng gaw, Karai Kasang gaw jaw nga sai ahkaw ahkang nga nga chyalu hpe lu la na matu gaw, anhte yawng pawng na, anhte la ra ai kumhpa rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte ndai 2017 ning gaw, baw sang garan ginhka ai, amyu lakung garan ginhka ai, n tsun ga i, nawku hpung garan ginhka ai lam n tsun ga, anhte man kaw nga ai ahkaw ahkang hpe myit hkrum na la ga, ngut ai hpang tsun timung n ra ai. Dai ahkaw ahkang hpe anhte lu na matu gaw, ahkying gumdin ai hte sa ra na re. Yesu gaw anhte hpe langai sha tai na matu kyu grai hpyi da sai re ai majaw, Yesu a kyu hpyi ga mung dik wa u ga, dai ni anhte ga baw ndai hte maren, ndai mungga na la ni anhte yawng gaw, ahkying gumdin ai hta, anhte Wunpawng sha ni a awm dawm mungdan hpe lu la na matu, anhte rau jawm shakut ga ngu na, ndai mungga hte maren jaw dat ai law, chyeju kaba sai.